Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dan salam sejahtera untuk kita semua. Sahabat Solo 10, saya pagi ini sengaja bertandang ke stasiun meteorologi Bandara Raja Usman Ketapang. Saya ingin mengetahui perakiraan cuaca untuk seminggu ke depan. Dan saya sudah bersama perakirawan cuaca Stasiun Meteorologi Radio Usman Ketapang, Mbak Weni. Mbak Weni, apa kabar? Baik. Mbak Weni, dalam 3 atau 4 hari terakhir ini kan kadang-kadang kan terjadi angin yang sangat kencang sekali. Walaupun durasinya singkat ya. Nah, itu dikarenakan apa sih Mbak Weni? Ya, angin kencang dalam beberapa hari terakhir ini disebabkan karena adanya low pressure di utara. Long pressure ya, seperti ini ya. Sehingga menyebabkan potensi awan-awan di sekitar Kalimantan Barat sangat signifikan. Yeah. Hal inilah yang menyebabkan angin di sekitar Kalimantan Barat juga cukup sampai mencapai 24 knot. 24 knot. Itu 24 knot itu terkuat atau seperti apa sih sebenarnya? Maksimum. Ya. Oh, berarti cukup kuat. Cukup kuat. Nah, biasanya angin yang sangat kuat seperti dengan kecepatan 24 knot ini akan efeknya seperti apa terhadap cuaca? Untuk angin kencang tentunya efeknya terhadap masyarakat, pohon tumbang, waspadai untuk pohon tumbang, kemudian banyak sekali seperti atap ada yang mungkin berterbangan, seperti itu harus diwaspadai. Ya, terhadap gelombang dan pasang laut seperti apa pengaruhnya? Untuk gelombang sendiri diperkirakan pada tanggal 6 sampai 7 Januari 2023 ini mesti diwaspadai di wilayah perairan Karimata dengan ketinggian gelombang 1,25 hingga 2,5 meter. 5 meter. Dan sangat berbahaya untuk kapal nelayan dan kapal tongkang. Gitu ya. Untuk pasang sendiri pada tanggal 6 sampai tanggal 8 Januari 2023 mesti diwaspadai untuk masyarakat pesisir Ketapang, yaitu dengan ketinggian 1,8 meter pada jam 8 hingga jam 11 WIB. Itu pasang tuh di sungai atau di laut? Pasang itu di laut dan bisa masuk ke sungai. Ke sungai. Berarti akankah terjadi ada peristiwa badai seperti yang memporak-porandakan kawasan pesisir seperti waktu itu? Kalau kita bandingkan dengan data kemarin, perakiraannya yaitu sekitar 1,9. Sedangkan ini itu 1,8 meter. Tentunya akan lebih rendah dari peristiwa yang kemarin. Dan peristiwa kemarin itu diikuti juga dengan kondisi cuaca yaitu angin kencang dan gelombang tinggi. Sehingga memang cukup memperparah untuk wilayah-wilayah pesisir Ketapang. Namun untuk saat ini tanggal 6 sampai tanggal 8 memang perakiraannya lebih rendah, yaitu 1,8, tentunya lebih tidak sesignifikan kemarin. Oh gitu. Bahwa ini kan kemarin 3 hari yang lalu kalau saya tidak salah sempat ada angin yang sangat kencang menyebabkan pesawat yang seharusnya landing di Ketapang kembali ke Pontianak. Nah, kekuatan angin kira-kira pada waktu itu berapa sih? Kalau kita lihat, saya coba melihat data terakhir. Kalau kita lihat maksimum itu di sekitar 24 knot. Dan itu memang tentunya akan berbahaya untuk pesawat. Untuk penerbangan ya. Jadi dia bisa menyebabkan macam-macam kalau tidak hati-hati. Ya, bisa saja untuk kita kalau katakan bahasa penerbangan itu tailwind yang bisa menyebabkan seharusnya dia turun atau dia mendarat di runway 17 dengan panjang berapa itu bisa lebih panjang. Harusnya lebih panjang ya. Kalau seandainya terkena tailwind atau berarti dalam seminggu ke depan cuaca belum lagi nampak bersahabat.
Ya, berdasarkan perkiraan cuaca selama 1 minggu ke depan dari tanggal 6 sampai tanggal 13 Januari masih berpotensi terjadi hujan ringan hingga hujan lebat. Waspadai potensi hujan sedang hingga hujan lebat pada tanggal 7 hingga 8 Januari 2023. Itu diperkirakan hujan lebatnya malam, siang, atau subuh? Ya, potensi hujan sedang hingga hujan lebat itu dapat terjadi pada sore hingga malam hari. Seperti itu ya. Nah, berarti kembali kita lihat sahabat 10 ini kondisi ini real time di layar stasiun meteorologi Ketapang. Nah, jadi ada pusaran angin ya berkumpul di Utara Kalimantan Barat, sepertinya di Natuna itu ya, dan itu mempengaruhi cuaca di Kalimantan Barat. Jadi sekali lagi kita tetap harus waspada ya. Jadi nampaknya cuaca buruk belum akan berhenti. Mbak Weni, terima kasih atas penjelasannya sahabat Soro 10 dari kantor Stasiun Meteorologi Radio Usman Kabupaten Ketapang. Yasmin Umar untuk Soro 10.